Banting-banting kemana kek? Lepas itu lega ngapain ke sono? Eh, itu. Di sini. Lah perut-perut gua, golok-golok gua lu gua apain kek? Nih. Kalau keluar 300 lagi gua terusin. Maksud gua terusin balik ke Bali, siapa yang mau balik dari sini gotong. Yaudah, udah dah. Gua ngapa? Gue yang jago abang udah pada kalah. Apa gue di rumah pada masuk? Kalau kita udah.